Hei, ndi matsheloni JR Blair ri khou ni lumelisa kha Tshigubu Online Radio, ri khou ni ṱanganedza nga matsheloni a Ḽavhuṱanu. Ndi matsheloni vhakomana vha khou ri mini vhakomana vhanga? Hai, nṋe ri ri usani ngiwo JR Player. Ah, na nṋe ndo takalesa. I hope ndi khou pfala shapo afho. Zwavhuḓi nga maanḓa. Zwavhuḓi nga maanḓa. Yeah. Yeah. Ah, nṋe ndi khou to livhuwa na musi ndo swika hafha kha Tshigubu Online Radio. Vho HP na vho Venḓa Tsonga, ye ndi khou pfa ndo hulisea badi u swika hafha kha Tshigubu Online Radio ṋamusi, ende kha vhathetshelesi nṋe ndi pfi JR Player, ndi ḓi bvela Tshikhudini, madzina a vhukuma ndi una riṋe Mutheiwana, so JR Player ndi stage name, so yeah, that's me. Hoyu munna Venḓa Tsonga u ya imba nga maanḓa. Hoyu munna Venḓa Tsonga. Vhona hafhaḽa Univen a tshi khou dia, a khou dina nga maanḓa. Vhathu vho takala uyu. Nṋe ndi khou performa Univen, JR Player. Univen, like, ndo to dzhenela, like, nda ndi siho kha poster, but ndo to dzhena cause muṅwe o vha a khou performa, o vha a kha poster, so yeah. Hey, nda vha ndi khou assist as a assistant. Zwino ndi pfa ni tshi ḓivhidza JR President, eḽi dzina la okay, kha ri thome ri ambe uri JR zwi amba uri mini. U tou nga ri tshi ngori zwi pfa JR Player, why no ḓivhidza uri JR Player? Okay, when I was growing, ndo ḓa he nda vha ndi tshi tshina nga maanḓa ndi muṱuku, so hu na tshiṱori tsho pfhi ndo vhuya nda rengelwa kuṅwe kudalela nyana, so and ndi tshi tshina houḽa muzika wa Arthur Mafokate, heiḽa king ya mini, ya kwaito. So u tonga vhona muṅwe muthu. Hey, I think it's King of Kwaito. Hetshiḽa tshikwadi, so hauna muthu no pfi JR kha hetshiḽa tshikwadi we a vha a tshi tshina, so nṋe nda vha ndi tshi tshina saye damani, so then makhulumani a decide u mmbidza uri JR. I grow up ndi tshi khou vhidzwa upfi JR, so zwa player zwa player zwa player. Zwa player vho zwo no ḓi ḓa vho process dzi tshi khou tshimbilavho, ndi tshi khou zwi vhona zwori ha no, I'm good kha u playa role iṅwe na iṅwe when it comes to music, vha khou pfesesa? I'm good kha u playa role yeneyi ya music. I'm good, I'm a good player, vha khou pfesesa? Not zwa vhasidzana avho lini. A si zwo to dina. Yeah. Zwino JR ndi amba uri zwa muzika vho to dzhenelela khazwo, no ṱuṱuwedzwa nga nyini zwavhuḓi vho ḓo dzhenelela kha muzika? Ndi tshi khou hula futhi, ho vha hu na khwaira ngei shangoni ḽine nda dzula khaḽo, so vhakomana na dzikhaladzi vha tshi vha vha haningei khwairani, vha phathi ya khwaira, so ndo hula ndi tshi vha ndi muṱuku ndi tshi ya khwairani hu nṋe ndi ndoṱhe hafhaḽani ane a vha ṅwana muṱuku khwairani, havhaḽa vhathu vha tshi khou imba, so zwa nṱuṱuwedza too much uri ndi pfhe uri ndi a kona u imba, cause nda ndi tshi sima dziṅwe dzi nyimbo hanefhaḽa khwairani vha bvumela zwavhuḓi. Ndo ḓi to bebiwa muṱani wa vhathu vho no imba. Vho no imba. Ya, u imba ndo zwi khou tou bva hayani straight. Zwino JR ndi amba uri hayani a vho ngo ni sasaladzavho kha musi uri ngani ni tshi khou tou dzhenelela kha muzika wa rap, ni sa khou tou imba vho maybe zwa kereke, a vho ngo swika hone kha musi vha ni sasaladza? No, a thumbuli vho nsasaladza. The only thing zwe zwa vha zwi tshi nga zwi a vha confuse nyana ndi zwezwi zwo ya dzigigini, ha vha sa zwi pfesesi, but vho vhuya vha zwi pfesesa uri no, there is nothing they can do, ndi khou tea uri ndi muimbi, ndi ite ndi tshi yo performa, ndi nga ḓivha dzi event dza madekwana these days. So issue ye vha vha sa i pfesesi ndi yeneyo yo u bva ndi tshi yo performa ndi tshi vhuya nga matsheloni, but now we cool. Okay, zwino JR Player ni na album ngana kana mixtape ngana? Ndi na album mbili na EP mbili. Album yo thoma ibva nga 2019, ipfi All About Life, i hone in all digital platforms. Album ya vhuvhili ya bva nga 2020, ya bva nga 2020, ipfi Vhafhasi album, heyo ine yo displayiwa afho kha profile picture yanga arali vhathu vha khou zwi vhona nayo. I hone, i hone in all digital platforms, ina nyimbo dza 21. Nda vha na. Na EP yo bvaho nga December last year ino pfi Summer Vibes, ndi ya mapiano. Ye nda dovha nda vha na EP Summer Vibes. Summer Vibes ya mapiano. Nda dovha nda vha na EP ino pfi Live Your Life, ndi na muṅwe muswana ono pfi Asati, ndi joint EP. Yo bva last month. Nayo i hone in all digital platforms. Zwavhuḓi muzika wa JR woṱhe u hone, hoṱhe hune vha nga setsha hone kha internet, gai iTunes, Spotify, YouTube, everywhere u hone music wa JR Player. Hey, Venḓa Tsonga kha ri uri ho muswana Venḓa Tsonga ho muswana u shuma nga maanḓa kha iyi nḓowetshumo ya zwino. Okay, kha vha ise phanḓa, ndi ḓo vha ndi khou downloada luimbo lwawe hafha noni holu lune nda khou lidza. JR Player, ri tshi to sedza i Van Rap a ngo to angaredza, ndi vhona ungari inga zwi khou konḓa kha musi uri vhaimbi vha Van Rap kha musi vha tshi kone vha ḓi wana vha nṱha nga maanḓa kha shango ḽa South Africa. Ini ni vhona ungari kha musi zwine zwa khou itwa nga vha mini hafha fhethu? Beside okay, arali ndi zwi vhea zwavhuḓi ne, cause ndi nga si ri zwi khou itiswa nga support, cause nowadays vhathu vha khou support, cause kale ni hangeini kana murahu nyana vho last of last year na ni tshi nga to mupfa muvenḓa o fhelelaho a tshi khou amba uri hai nṋe thi thetshelesi zwithu zwa vho murepa, thi thetshelesi zwithu zwa venḓa. Ni ḓi vhudzise uri a tshi khou ri a thetshelesi zwithu zwa vho murepa, a tshi khou thetshelesa murepa wa America, u khou amba uri mini? Ni khou mpfesesa? Zwi amba zwori zwo vha zwi zwiṅwe zwithu zwine havha vhathu vha venḓa vha songo ḓi vhudza u support, ni khou mpfesesa? But tshiṅwe tshine tsha khou itisa uri ri si growe sa venḓa ne, ndi zwezwo uri ni wane muthu a tshi khou ita music ya fhedza a u sendela vhathu nga WhatsApp nga mahala. You're not gonna grow. Ni khou mpfesesa? Arali ni sa khou tenda u ḓi alusa, ni nga si aluse, you see. Zwi amba zwori arali na bvisa music ni na ita link na u isa hoṱhe hune vhathu vha nga u wana hone, ni vha no ḓifha platform ya uri vhathu vha tshi ni sedza vha ni respect, vha vhone tshithu tshi no ṱhonifhea. Ni khou mpfesesa? But arali na vha ni khou sendela vhathu music kha WhatsApp, vha ḓo vha ni neta, u sokou senda zwithu zwawe. Vhathu kha vha tou vha na JR Player, ni nga ḓi hanefho hu na vha murepa vhanzhi vha venḓa vhane vho no rengisa music nga WhatsApp, mara habe ndi vho nnyi na vho nnyi, habe a ri vha ambi venḓa Tsonga. Hu na vhaimbi vhanzhi vha venḓa vho no rengisa music nga WhatsApp, ndo vho ndo hangwa, ndi vho murepa, ende zwi ito nga vho murepa, ni to badela ungari ndi 30 randa na sendelwa music nga WhatsApp venḓa Tsonga. Zwino JR Player, a ni swikele kha musi na zwi ita inwi na ri 80 randa ndi ni rumele album nga WhatsApp. U to amba ngoho, arali ndi tshi khou rumela muthu kha YouTube ngafha, ndi tshi khou rumela muthu music nga WhatsApp, ri the price will remain the same. Ara album yanga online i khou ita 150, ho muthu u khou tou ita na 50 randa ya data, ampha 200 na sendela album. Avhori ndi nga si shumise data dzanga u sendela muthu luimbo a tshi nga ya a to streama nga data online. Vha khou mpfesesa? Ndi zwiṅwe zwa zwithu zwa simple nga maanḓa. Vhathu vha na data, vha kha TikTok, they are everywhere, vha kha social media. Hu khou konḓa mini uri at least vho muthu a to dzhena vho kha Spotify a setshe JR Player a streame music wa JR. Vha khou mpfesesa? Ndi zwiṅwe zwithu zwa simple, zwi tonga u dzula nḓuni yaṋu na vhona muvhango nyana so. So I feel like venḓa ḽi khou lenga u grow up because of support, because of yeneyi issue yori dzi artist dzi khou ḓi dzhiela fhasi to a point ine vha soko pfha uri WhatsApp ya phusha muzika. Hu khou tambiwa muzika, u songo vha na vhathu vha WhatsApp yaṋu fhedzi. Muzika u khou tea u vha u khou tea u ritsha nomboro ya vhathu, ende muzika wa badeliwa uri u ritshe nomboro ya vhathu nnzhi. Ndi zwa zwine ndo wana JR Player a khou founelwa nga Muzulu, a khou founelwa nga Musuthu, vhaṅwe vhathu vha nnḓa vha dziṅwe dzitshaka vha khou amba uri ndo vha ndi khou pfa luimbo lwawe, ende lwa Tshivenḓa vha khou amba uri ei lwa lu khou. Why ndi khou amba so? Nṋe music wanga before Rhythm City i sathu ima, Rhythm City ya tshi khou tamba music wa JR iṅwe track no pfi Venḓa. Vho to mpfonela nṋe ndi sa ḓivhi na zwori hu khou ṱangana mini. They told me uri vho pfa luimbo lwanga lu no pfi Venḓa and stuff, they want to play it on their episode. Lu ḓo thoma u shuma lini? I think lwo shuma 15 days luya luimbo. Nda vha ndo badelwa vho ma 7000. Hei, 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 that's okay. Kha ri rwela zwanḓa hezwi zwithu. Hei, ndi hone hu tshi pfi u khou shuma. But arali ndo vha ndi songo investa kha music, maybe like ndo vha ndi songo shutha na music video wayo in a track kana u isa online, vha ḓo ngwana gai? Eish. Kha murala ndi vhe ndi khou lu share kha WhatsApp, na ndi ḓo wanwa gai? A ḓo ngwana gai uḽa mukhu wawe a mpfonela? Eish. Ah, ho muno khou shuma nga maanḓa. Vha pfesesa. Yeah. Yeah. Zwino okay, JR player. Zwino hip hop i kha ḓi tou vha hone, ndi khou amba uri vene rap i kha ḓi vha hone kana vhathu vha busy na mapiano na? Ende nṋe thi weli kha, nṋe thi we-, nṋe thi pfi, a thi vhoni ndi tshi wela kha van rap. Nṋe ndi ita music. Iwe u imba mini? Okay, kha thome lori fhasi. Iwe music une wa u imba ndi ufhio? Ndi hip hop or ndi R&B? Nṋe ndi imba R&B na Afro pop. Hip hop na amapiano ndi zwi ita ngori ndi a zwi kona. Like I don't think hu na genre ine ya nga mbalela. Oh, na Vha mbona tshingondo. Na ḓisa gospel, na ḓisa tshingondo hafha na ri K beat ya. A thi koni ndi tshi nga baleliwa. Zwi amba ni nga inamela, ni nga inamela no no izwozo. A zwa a mpha feature, ndi nga si mu disappoint. Hey. Wa tshi tamba ni ngafho, to ngari I Okay. could transmit sound from web browser ngafha kha nṋe. Zwino, Okay. JR player, Ena. Kha khou imba nga Tshivenḓa, no imba nga Tshikhuwa, ni vhona unga ndi zwifhio zwine zwa nga ita uri khamusi vhaimbi vha Vhavenḓa vha swike kule? A ndi Tshivenḓa, because in music language barrier a i shumi tshithu. Ndi khou amba uri, ndi khou amba uri checking the fact uri why ri tshi nga ri language barrier i khou thivhela vhathu. Hu na muimbi ane a pfi Big Zulu o dumaho ono to ḓiimbela nga Tshizulu a sa pange na Tshikhuwa na tshithihi. Why? Eish. U khou ita hip hop damani. Makhadzi khou ḽa, u khou ḓiimbela Tshivenḓa ṅwana wa vhathu. Makhuwa a imba badi. Zwi amba uri makhuwa a tshi kona Tshivenḓa, ngo zwi vhona? No, I don't think Zwino language barrier. I don't think language barrier ya ima muthu phanḓa. Just that sometimes we have to mix. Ri tea u mixa Tshivenḓa, ra i mixa na English uri maybe vhaṅwe vha vhathu vha dziṅwe tshaka vho no khou ri supporta, at least vha kone u pfa zwine ra khou amba zwone. Zwino JR player, don't don't press up. Thi zwino ni khou ḓi zwi vhona vhori na vhaṅwe vhaimbi vho, vha Vhavenḓa, ri nga si amba vho nga madzina muhashi, vha imbaho nyimbo dzo fhambananaho. Ndi tshi khou ḓi Vha amba, ambiwa, Venḓa ndi Song. vhathu vhane vha ri, ndi mashaka nḓila nga maanḓa kha muzika. Mara ri tshi khou amba Vha ambiwa. zwino, a vha khou tou vhuya vha tou sumbedzisa vha vhathu khamusi hu na zwe vha zwi achieve kha muzika. Ndi tshi khou amba maybe khamusi kha sia ḽa masheleni khamusi, arali tshi nga tou sedza. Ni vhona unga ani zwine zwa khou ita zwithu hu nga vha hu mini tshiitisi tsha hezwo zwithu ni tshi tou sedza inwi? So now, to be honest, ne? U vha relevant zwi a thusa, ti? But arali na checka, ri khou tshila kha ḽifhasi ḽine zwithu zwi khou itea fast. Vhathu these days vha vho believesa kha dzi trend. Vha pfesesa? Ndi uri arali ini ni khou trenda, sa zwezwi zwo ri yo tou ḽa. Arali no kana no pfi yo tou ḽa a khou trenda kana tshivhunu tsha nguluvhe o ranga. Riṋe ri sokou ḓivha upfi hu na muthu ono pfi tshivhunu tsha nguluvhe, o sokou ḓa. O sokou ḓa. O sokou ḓa na ṅwaha, mara ngori ndi trend heiḽa i khou dina, ne? Ndi hafhaḽa hune ni ḓo vhona uḽa muthu kana a tshi khou bukiwa too much. Ni khou mpfesesa? Zwi amba zwori ngori ni khou zwi vhona zwori vhathu vha khou bukiwa through dzi trend. For example, maybe Rude Kid Venḓa o rala u khou bukiwa through dzi piano dzawe dzine a khou dzi remixa and stuff, ne? Vhathu vha sedza hezwiḽa zwithu, vhathu vha sedza hezwiḽa zwithu. And for you to eat and for you to have more money, ne? Nika trend, make sure that you protect yourself. Ni wane tshelede nnzhi as heyi tshelede nnzhi nnzhi ine na khou bukiwa ni tea u i save cause you never know, trend i nga sokou tou fhela anytime na wana uri ho vhifha. Ende trend i tshi fhela anytime zwi amba zwori hu khou wina havhaḽa vhane vha vha relevant, vho pfhesesa, vhane vha vha relevant vhane muzika wavho a u fi u dzula wo ralo, vha ḓo dzula vha khou wina forever, vho pfhesesa. Zwino JR u nga ri he music ya vho mapiano to duma ṅwedzi fhedzi musi zwi vha zwi khou itwa nga mini uri music ya vho mapiano i to duma ṅwedzi fhedzi, ni wane i tshi duma ṅwedzi fhedzi, u tshi vha na trend ṅwedzi muthihi fhedzi, after 3 months ni wane zwa zwithu zwo no bva fashion, vhathu vho ndo hangwa ngazwo, hu vha khou itea mini? Problem okay. Muṅwe na muṅwe u khou imba mapiano zwino, ndi khou amba na vha Cassper vha rapper vha khou imba mapiano, vho AKA vho nnyi vhoṱhe, vhathu vhanzhi vha khou imba mapiano. Na zwino so ri khou amba muṅwe muthu o vuwela u shuma piano, ni khou mpfhesesa. Vhathu vhanzhi vho no hangwa nga hip hop, vho no hangwa nga dzi afro beats dzavho, vho no hangwa uḽa music wavho u khou itiwa cause they wanna trend. Ni khou mpfhesesa, vha khou ṱoḓa u trenda havhaḽa vhathu. Okay, ndi na mbudziso hafha JR, ndi zwone na zwori vho murepa vha ya tonga? JR, ndi zwone na zwori vho murepa vha ya tonga? Ende no no vhuya na tongelwa, ndi nyimbo wa Venḓa we a vhuya ni tongela JR? Khamusi ni tshi khou humbela collab khamusi. Ni tshi khou humbela collab, ndi nnyi murepa wa Venḓa we a vhuya to ni tongela na to ri pfa zwori he bari yo ntongela? Okay, i ri ndi to amba like in a simple way, ne? Maniga a ya tonga ndi zwone. But a si odd. Hu na vhathu vhane vha ḓo to ni tongela na ndo fhiwa na dzi blue tick, na zwi vhona uri ni khou fhiwa dzi blue tick, ni khou rwa nga dzi saha. A ni khou ṱoḓa u fhiwa chance, ngo mpfhesesa. Mara havha na artist ine ni ḓo ya khayo na humbela feature ya ni fhindula ya ri JR, nṋe ndi charge 1000, a thi vhoni wo muthu o ntongela, u khou mbudza kushumele kwawe, ngo mpfhesesa. Zwi fana na ini HB muthu o ḓa ri khou nyanga u itelwa advert na muvhudza uri a ri badelisa 350, a ni ngo mukhakhela, ngo muvhudza price list, ni khou mpfhesesa. So havha na maniga aḽani ane ni ḓo ni ḓo fhiwa blue tick mama, a ni si fhinduliwe, na dovha na founa, founu i si fariwe, ni khou i vhona i khou ringa, na to zwi pfha uri hafhanoni hai ri khou flexeliwa. A hone maniga ane a ya flexa. Lucky enough nṋe u to amba ngoho a thi humbuli man, ndo ṱongela muthu ane o tshi mpha blue tick mara a dovha a vhuya rambedzana ra pfana ndi Fizzy fhedzi. But nda zwi pfhesesa zwori no a sathu nḓivha damani, ngo mpfhesesa. A sathu nḓivha, zwi itea tshiṅwe tshifhinga zwi itiswa ngori muthu a vhe a sa ni ḓivhi, a soko pfha unga u thoma nga tshiṅwe tshithu kana tsha dzi kholomoni, ngo mpfhesesa, zwi a apply. Na tsoga dzi khou vhuya nga maanḓa. Zwi a apply. Zwi amba uri arali ndo ralai nda nga si kone khamusi nda thoma muṅwe muhashi wa muimbi nda ri ndi khou humbela collab, zwi amba uri nga thoma sedza uri uyu Venḓa Tsonga ndi nnyi. Zwi amba uri a tshi wana uri hu nga ndi muṅwe muimbi u tonga uri u na bvumo nyana huṅwe, zwi amba uri ndi nga si kone nda fhinduliwa mara ndo thoma nda rwa nga blue tick. Ya, u tea u thoma ya tshekiwa uri o muna music wawe u hone. Habe tshiṅwe tshithu tshine tsha takadza ndi tsha uri mini na ne? Nṋe arali ndi khou ri ṱhamusi ndi nṋe ndi JR ndi a badelisa, ndi khou ita example 1000 for feature. Nda thoma nga muthu a mbudza zwa uri u khou ṱoḓa collab, a mbudza dzina ḽawe. Okay, zwa vhukuma ndi zwa uri ndi khou ya nda visita social media platform yawe, profile yawe na tshiṅwe na tshiṅwe tshawe. U to amba ngoho na vhuya na to vhona ni tshi khou humbelwa feature nga muthu ane a khou phusha, ane zwithu zwawe zwi dzi streams dzawe dzi sharp dzi nṱha. There is no need to charge him. U khou phusha, when a khou phusha zwi amba zwori luimbo lu tshi bva na ini ni khou ḓo wana dzi royalties dzaṋu, percent dzaṋu kha luimbo, you see. So I feel like there is no need to charge. Ni ḓo ita tshelede online noṱhe. Yeah. Ndi hezwo zwithu. Zwino JR thi zwino ra ḓi zwi ḓivha muhashi na pfho tshipfi hai. Vhunzhi ha vho murepa vho bva nga mafasiṱere, vho ḽa zwikhafuthini zwa vhadededzi. Zwino JR kha sia ḽa tshikolo hu kha ḓi dzheniwa kana tsho fhedziwa? Ah, ndo fhedza univen ndi khou ita bachelor of science in biochemistry and biology. Zwino ndi vala ndi khou ita bachelor of education. Okay. Enda tsongo homu muswari kha ri mu rovhengera zwanga. Hey, zwi a nyaga nga maanḓa hezwi zwithu. Ndi dzhie dzi comment Venḓa Tsonga. Ndi dzhie dzi comment vha ri hezwo habe ri kha ḓivha na dziṅwe dzimbudziso nnzhi ni songo shevhela kule, vha ri hezwo zwa u tonga ndi kha dzi celebrity dzashu, most of them hu khou amba dzedzi dza Venḓa, ndi avho vho no pfi vho Mr Rothalanga. Vha ri remind yourself quite your time it was like that. Ya heyi ndi avho vho no pfi ndi avho vho quite yo dinesa, quite yo dinesa nga maanḓa, ndi yo dinesa zwino na mapiano a khou dinesa. Vha khou ni khoḓa vha ri ni khou amba ngoho, vha ri ni ha hu munna wa kona u ḓiambela nga vhathu hafhanoni, vha ri ha ni a kona u ḓiambela. Khamusi muhasho ri dzhena vhathetshelisi. Ndi khou vhona tshi ngo na dzi request kha ri si kone khamusi vhathu vhashu ri kone fha at least less than a minute uri ri kone u vha na vhaṅwe vha kone ri siele vhaṅwe tshifhinga, kha ri sielisane, a ri vha dzhie. Zwino okay, ezwi zwa bifi ni aḽa na? Hezwi zwa bifi zwa vho murepa thini ya zwiḓivha zwori vho murepa vha aḽa bifi, ini ni aḽa na? Ni a ḓi soko disiwa Venḓa ni songo itiwa tshithu, ni tshi khou hu tshi khou tou sedziwa upfhi hai JR u na music video ya vhuḓi, JR u khou phusha nga maanḓa, ni a ḓi tou diselwa zwezwo nga vho murepa na vhengelwa zwezwo musi. Na vhuya na to ḓi dzhenisa kha mafhungo a bifi. Music waṋu wa kale wo fa ini, vhathu vha khou thoma u ḓivha JR player wa beef lune ni vha ni khou vhulaya. I feel like on my side ni vha ni khou vhulaya career. Nṋe a thi iti zwa dzi beef. Zwi amba na musi, zwi amba uri na musi ho muswa no pfi Adolf Thoando a ḓa ni disa, zwi amba uri ni nga si fhindule. Ndi nga to mu founela nda mu fhindula nga call uri ndi bvise luimbo ndi nga si bvise luimbo lwa beef. Ndi nga si mu bvisele. Ndi nga to mu founela. Zwino he JR player tshi rumela muṅwe muthu. Ndi nnyi king ya Ven Rap nahone Ven Rap yo ḓa na nnyi? Zwori Ven Rap yo ḓa na nnyi tshi ḓivhi, but zwine nda ḓivha currently king ya Ven Rap ndi Mizo Phiri. And the president is? The president is JR Player. Hey, a zwilela zwanḓa. A ri zwilela zwanḓa. Mara okay, huna king. Zwi amba uri JR ndi president. Zwi amba uri JR u nṱha. Zwi amba uri u khou phusha. Mara JR i out ya phusha munna. He out international munna. He out blind munna. This is how you have to ni tshi tea u believe kha ine muṋe ni tea u ḓifha concept. Nga mupfesesa. Ndi nga uri arali na ḓi dzhia ni wa fhasi, you will remain that. Ni ḓo dzula ni wa fhasi u swikela. Nṋe I don't believe uri ndi wa fhasi. I know uri yeah, I'm upcoming, but nga nḓila ine nda khou ḓa ngayo na wave yanga, I believe uri I'm doing the most.